Expo tõi kokku innovaatilised ettevõtted, ligi 500 investorit, rahvusvaheliselt tunnustatud visionäärid ning tippteaduse üle maailma. Expo Tallinna messiala telke kütavad näiteks generaatorid, mis töötavad 100% taastuv toorainest valmistatud diiselkütusega. Tallinnas kinnisvara osta plaanivate inimeste seas on suurim nõudlus kolmetoaliste korterite järele. Lummavad alad on jätkuvalt Tallinna kesklinn, Põhja-Tallinn ja Kristiine. Tere õhtust! Teisipäev, 14. november, eetris Tallinna uudised. Eesti ajaloo suurim rohetehnoloogiate näitus Expo Tallinn toimub reedeni kultuurikatlas ja linnahalli ümbruses. Näha saab päikese katuseid, isesõitvaid sõidukeid, kosmilisi kiiri, laboriliha ja puidust valmistatud rasva. Expo külastamine on tasuta, kuid vajalik on eelnev registreerimine. Expo Tallinn on pühendatud jätkusuutlikkusele. Näitusalal tutvustavad ambitsioonikaid tulevikulahendusi ja roheinnovatsiooni tippsaavutusi ligi 80 erinevatest riikidest pärit eksponenti. Reaalne mõju ongi see, et tuua see rohepööre, rohelised tehnoloogiad inimestele ja tänavatele lähemale. Et selleks, et uued tehnoloogiad saaksid kasutusele tulla, selleks tuleb ka neist aru saada. Ja eks see on ka üks meie keskne põhimõte olnud. Alexela tutvustas aga vesinikuga seotud lahendusi, mis jõuavad Eesti inimesteni aastal 2024. Tundub esmakordselt üllatav ehk, et kuidas siis vesinikus kohvi, aga tegemist on siis tõesti, et minna välitingimustesse, kus puudub elektriühendus, on võimalik toota vesinikust elektrit ja sellega panna käima ka kohvimasinas. Siin me saamegi rääkida, et kui me täna oleme harjunud laenutama siis gaasipalloone, siis tulevikus on samasugune palloon, on meil vesinik ja mida saab samamoodi kasutada siis kodustes tingimustes erinevate siis seadmete käitamiseks puhta energiaga, aga jällegi sama ehk, et kui jääb puudu elektrist, siis kas on matkaauto, lähete kuugi sõpradega kämpingusse, võtate palooni kaasa ja on võimalik ilusti igapäevast toimenguid teha. Miks seda juba ei ole turul? Eks see tehnoloogia areneb, nagu näha on, et see paloon on päris suur, ehk et mida siis kaasa võtta, aga siin on paari aasta küsimus, kui need paloonid muutuvad väiksemaks. Ma näitan, et siin on juba väiksemad ja see, nagu ma arvan, sellega sai piirdu, ehk et leevad kindlasti veel väiksemaks, ehk et mida on parem koos transportid lihtsalt. Vesiniku tankla, et siin ta meil on ja need siis peaksid tulema ka turule järgmine aasta. Jaa, et järgmine aasta on meil plaanis avada siis kaks tanklat, need Peterburi teel sõiduautode jaoks ning koostöös Utilitasega siis väo nende territooriumil siis busside ja rekkade jaoks, et saab juba tankida. Täna autosi on turul on, need käivad täna Riias tankimas, aga me teame, et siin ühed ettevõtted on plaanis soetada järgmine aasta juba enam kui 30 vesiniku autot, mis hakkaks Tallinna teedel ringi sõitma ja sende jaoks kanda siis juba ka tankla olemas. Kuidas kasutada kosmilist müoonkiirgust hoonete seisukorra hindamiseks? Kuidas valmistada metsa, põllu ja toiduaine tööstuse jääkidest rasvu ning õlisid kosmeetikatööstusele? Mis tunne on reisida ise sõitvas autos? Kuidas hakatakse tulevikus laborites liha kasvatama? See on võimalus arendada linna, linnaruumi, linnaplaneerimist, linnateenuseid efektiivselt, kasutades selleks kaasaegseid tehnoloogiaid. Ja neid tehnoloogiaid on väga palju. Küsimus on selles, kuidas neid tehnoloogiaid panna töötama, kuidas nad töötavad koos ja kes vastutab. Ja just nendele küsimustele nädala jooksul me püüame koos meie külalistega ja sõbradega vastata. Tallinna uus arendustesse kodu ostvad inimesed peavad oluliseks korteri hinda, soodsaid kommunaalkulusid ja planeeringut. Asukoht on vähem tähtsam, selgub värskest Kantar Emori uuringust. Kõige nõutumad on kolmetoalised, mida soetavad keskmisest kõrgema sissetulekuga perekonnad. Suurem enamus soetab kodu vanemasse majja. Tallinna uusarendustes on täna kõige kuumem kaup kolmetoalised korterid, selgub värskest Kantar Emori uuringust. Nende keskmine maksumus jääb ümmarguselt 200 ja 300 000 euro vahemikku. Et aga arendajad on ehitusmahte koomale tõmmanud, ei ole krõbedad hinnad koos aasta jooksul kallinenud pangalaenudega nõudlust uusarenduste vastu kaotanud. Aga need, kes ostavad, teevad seda nüüd rohkem läbimõeldult.
Et kui enne tuli klient, ta vaatas plaani pealt, talle kõik sobis, paari nädala jooksul läksime, tegime esimese tehingu ja siis kui korter oli valmis, tegime teise tehingu, siis täna võtab see natukene kauem aega, sest inimesed ise pelgavad, nad teevad endale rohkem taustatööd, nad uurivad rohkem oma pangavõimalusi, kalkuleerivad, mida ja kuidas nad täpselt siis endale lubada saavad. Uuringust selgub ka, et kõige olulisemaks peab uusarendus ostja korteri hinda, madalaid kõrvalkulusid ja head planeerimist. Asukoht on nende kriteeriumite kõrval vähem tähtsam ning aina sagedamini kaalutakse uue korteri ostmist Tallinna lähivaldadesse, kus on ka hinnad soodsamad. Väga paljude rahakotta aga ei küündi uude hoonesse kodu ostma ja seetõttu on ka Tallinna kinnisvaraturg kõige aktiivsem magalarajoonides. Kui me vaatame viimast statistikat, siis näiteks Haaberstis kinnisvaratehingute number on kukkunud oluliselt rohkem kui Lasnamäel. Miks? Sellepärast, et Haaberstis müüdi rohkem uut kinnisvara, mida viimasel ajal on seal vähem müügis ja mida ka ehitatakse vähem. Lasnamäel see vastu olemasolevate teise ringi kinnisvaratehingute turg on vähem kukkunud ja seal tehingute aktiivsus on kõrgem. Lähevad kõige kiiremini ühetoalised korterid? Kõik, mis jääb hinnas siis alla 100 või siis noh, kuni 120 000, et see on selline kiirem. Kõik, mis jääb juba üle 300, et nende müügiperiood on praegu pikem. Täna on rahvusvaheline diabeedipäev. Põhjust on haigusest ka rääkida, sest diabeeti haigestumine kasvab järjest kogu maailmas. Eestis on eelmise aastaga juurde tulnud 5400 teist diabeedityüppi põdevat haiget ning siin kohal on väga oluline teha ennetustööd. Viru keskuses täna toimunud diabeedikonverentsil räägiti palju diabeedi ehk suhkrutõve ravist ja haigete toetamisest. Viimastel andmetel on Eestis diabeedihaiged 100 000 ringis ning see arv on viimased aastad olnud ka kiirel tõusuteel. Põhjused haiguse leviku taga peituvad suuresti elustiilis. Esimese tüübi diabeet on nüüd selline haigus, mida ei saa ennetada ja kuidagi ära hoida, et kui inimene jääb esimese tüübi diabeetis, tavaliselt on see autoimmuunse tekke põhjusega. Teise tüübi diabeeti puhul me ütleme, et on elustiili haigus ja pärilikkuse probleem, aga noh, kindlasti on see, et meie inimesed söövad teistmoodi, meie inimesed liiguvad teistmoodi ja ka ülekaalu on palju. Ulvi Tammer põeb ise esimest tüüpi diabeeti juba 45 aastat ning ütleb, et tegu on väga keerulise haigusega, mis sageli kulgeb ka tüsistustega. Diabeetikutel võivad tekkida ohtlikud veresuhkrulangused ehk hypoglükeemia, mis tõttu on ülioluline veresuhkrupidev jälgimine glükoosisensoriga ning õiged abivahendid, mille osas on Eestil veel arenguruumi. Osadele inimestele on meil praegu insuliinipumpravi kätte saada õnneks nüüd kuni esimese tüübi haiged, kuni 26 aastani saavad insuliinipumpravi. Aga kahjuks, kes on vanemad juba, et nendel praegu haigekassa või tervisekassa seda soodustust ei ole praegu võimaldanud veel, et meil on kindlasti väga, väga palju edasi minna. Ja noh, sensorravi nüüd on õnneks esimese tüübi diabeetikutele kõigile kätte saadav. See, et diabeet on hiiliv haigus, kehtib just teist tüüpi diabeeti puhul. Sageli inimesed ei teagi, et seda põevad. Tihti peale avastatakse see diabeet alles mitmeid aastaid pärast seda, kui see veresuhkur on juba tõusnud. Ja tihti peale avastatakse, kui inimene saab infarkti või insuldi ja haiglas leitakse, et veresuhkur on juba nii kõrge. Et keha harjub tasakesi selle kõrgema veresuhkruga ja inimene võib-olla tunneb väsimust. Ja samas üks veresuhkru kontroll, see ei ole palju, et selles suhtes, et saada vähemalt sellest murast lahti. Et diabeedi puhul on oluline füüsiline aktiivsus, on võimalus juba sel laupäeval kaasa teha heategevuslikul liikumisüritusel Kadrioru pargis, olgusega kell 12. Koha peal saab mõõta ka veresuhkrutaset. Sel nädalal kontrollib päästeamet kodudes suitsuandureid. Kui andur puudub või pole töökorras, on võimalik trahvida kuni 40 euroga. Suitsuandur on kohustuslik, kuid kahjuks paljudest kodudest ikka veel puudu. Seetõttu meenutab päästeamet elutähtsa seadme vajalikkust kontrollkäiguga. Töökorras suitsuanduri puudumisel on võimalik trahvida 40 euroga. Mitu trahvi olete juba teinud? Otsuseni selles mõttes oleme jõudnud, et trahv koostatakse, sest andurit seal ei olnud. Algus oli palju lubav, esimese korruse korterites olid kõigil ilusti andurid olemas ja tundus, et tuleb ilus õhtu. Aga siis hakkasime edasi minema ja siis paraku hakkasid tulema, et oli andur puudu, oli toimepidevus tagamata, ühel oli patarei seest ära, ühel oli ainult anduri taldlaes, andur ise oli läinud kuskile jalutama. Aga nendes korterites on ka üürnikud sees, et kuna anduri paigaldamise kohustus on omanikul, siis me räägime sel teemal omanikuga edasi, et vaatame, mis saab.
Päästeameti eesmärk ei ole trahvida, vaid saavutada, et kodudes oleks töökorras suitsuandur. Kontrollkäigud toimuvad 17. novembrini kuni kella 7. õhtul. Jah, ega me kõiki kortermaju tõesti läbi käia ei jõua, aga suhtlesime piirkonna komandoga läbi ja neil on väga hea ülevaade, mis on sellised kortermajad, kuhu võibolla tasub vaata minna, kus on ajalus juhtunud mingisugused intsidente, mis tõttu võibolla tasuks natuke tähelepanu neile pöörata, et komandud teavad seda. Suitsuandurite eluiga on 3-10 aastat. Seega kõik, kes on koju suitsuanduri paigaldanud, peaksid anduri üle vaatama. Sel aastal on tulekahjudes hukkunud 33 inimest. Neist enamiku kodudes kahjuks puudus suitsuandur. Tänavu on linn võimaldanud elanikele 10 korral tasuta juriidilist abi. Teenust on kasutanud pea 500 linlast. Enim on nõustatud pärimist puudutavatel teemadel. Täna pakuti õigusnõu Pirital. Sageli ei osata oma juriidiliste küsimustega õigesse kohta pöörduda ning ilmselt peljatakse ka õigusabile kuluvaid hirmutavaid summasid. Linna poolt pakutav tasuta õigusabi on aga kergesti kättesaadav ning annab kliendile mure lahendamiseks esimesed juhtlõngad. Need, kes ei ole nüüd päris kindlad olnud ja ei ole ka teadlikud olnud, et nende probleem on võimalik kiiresti hästi lahendada, et siis siin on saanud juhised, kuhu pöörduda ja kuidas tegutseda. Käesoleval aastal on Tallinn pakkunud linnakodanikele võimalust saada tasuta õigusnõu 10 korral eri linnaosades ning konsultatsioonis on käinud pea 500 linlast. Sagedased kliendid on just vanemaealised, kelle sissetulekud tasulise õigusabi saamist ei võimaldaks. Enim pöördutakse pärimist puudutavate küsimustega, nii ka täna Pirital. Kaks klienti on täna käinud pärimisõiguse valdkonnas oma probleemi ja küsimustega ja nad on kahe vahel eakad inimesed, kas teha nüüd kinkeleping oma eluajal või siis teha testament korraldus surmapuhuks. Juristi nõu on küll, et pigem eelistada testamenti. Я получила помощь, теперь я знаю, как мне быть с моим вопросом, как это все решать. Очень довольна юристом, который мне это объяснил. Людям, пенсионерам можно прийти выяснить любой вопрос юридически. Täna oli viimane linna poolt pakutav tasuta nõustamispäev. Loodetavasti see võimalus ka tuleval aastal jätkub, kuna paistab, et vajadus teenuse järele on kasvav. Uus promenaad ühendab kruiisiterminali ja Kalaranna alad. See on oluline vaheetap linna merele avamisel ja katkematu rannateekonna loomisel. Korrastatud alal on uued trepid rannaalal, eriilmelised istumiskohad, lauatennise lauad, petankiala, lava välisüritusteks ja haljastatud tüünid. Lisaks avatakse detsembris Tallinna linnahalli kõrvale Logi tänava metsatukka aastaringne kogukonnasaun. Tallinna Humanitaargümnaasium tähistab 60. aastapäeva. Humanitaargümnaasium on venekeelset haridustandev munitsipaalkool, kus õpib üle 1000 õpilase. Koolis pööratakse erilist tähelepanu riigikeele õpetamisele. Igas A-klassis õpetatakse valdavalt eesti keeles. Gümnaasiumis õpetatakse ka vene keelt ja kirjandust, et õpilastel säiliks huvi oma emakeele ja kultuuri vastu. Infortar saatis Tallinna uudistele video sellest, kuidas lükati paika tondi viadukt. Näitamegi nüüd teile osa sellest, kuidas siis 500 tonnine viadukt paika sai. Lörtsile sekka tuleb ka lund, aga külma jagub vaid kraadi võrra. Vaatame üle Tallinna ilmaennustuse. Kolmapäeva öösel on pilves ilm, kohati sajab lörtsi ja vihma. Õhutemperatuur on 0 kuni plus 2 kraadi. Päeval on pilves ilm, sajab lörtsi ja vihma. Õhutemperatuur on 1 kuni 2 kraadi. Neljapäeva öösel on pilves ilm, aegajalt sajab lörtsi ja lund. Õhutemperatuur on miinus 1 kuni plus 1 kraadi. Päeval on pilves selgimistega ilm, võib sadada vähest lund või lörtsi. Õhutemperatuur on miinus 1 kuni plus 1 kraadi. Reede öösel on pilves selgimistega ilm, võib sadada vähest lund. Õhutemperatuur on miinus 2 kuni miinus 4 kraadi. Päeval on vahelduva pilvisusega olulise sajuta ilm. Õhutemperatuur on 0 kuni miinus 2 kraadi. Aitäh, et vaatasite Tallinna uudiseid. Oleme teiega taas homme ikka kell 18.15. Kaunist õhtu jätku!